Jack Lord. Oh my brother. My brother umeze neza Cyane ko yari meze boss hano. So man. Ndafise ikintu ngomba ko tuganira ko bro. Kimeze gute brother? Man, musanzwe batuganire kujya mu jama wacu bro. Hajya mu tipe none ko yagiye bro. None ko tujanye. Genda guteka brother. Kimeze gute? Musanzwe man misi umenga ntibipanze neza yuba yagiye yahuye n'iki yahuye n'igiki. Uvuga bijya man bijyana Naci navyonzi bro. sinzi nanje kwere sindabitahura byiza nakwere imbwa ngira ngo n'ibintu byi canke n'ibyo bintu nyine bafatanye n'ibinga ni bamugira nabi. ushobora kuba bitoye ushobora gusanga bitoye besa ko ari jya nyine kwere man musanzwe ibyo bintu yagana byo nyine hageze isa hanyuma tukona umuntu sanga ariko arafata ibintu by'ibiyayura mutwe nabyo nyine si safi kubera ko sinzi ko ari stress office sinzi ko ari ikibwabo nabyo si sawa ibyo bintu akwiye kuraba icyo dukora bro. nubwo ufite stress cyo gukora n'igikirona icyo dukora no kumwegera tukamuhanura tutamuturubitse tutamurengereye tukamwigisha tukamuhanura kandi tukamwigereza kenshi ku buryo ku mwanya wo kuja ku bintu waca kuja kuyifata abubura abo gasanga ari kumwe natwe kenshi ukantu numva ko ari sawa kumvira icyo menganiko ariko bajya abantu nabo baba nanje nabitekerejeho man nanje banabitekerejeho ndumva ko menga ko bari sawa cyane tumwiyegereje tukamuganiriza tukamwereka ko bijya isi yo kwihebura canke yo kwiheba atari yiwe abwo afisande mahigwe yo kuzongera kubona ubuzima bwa nyabwo bizomufasha kubiheba asange nyene yagarutse nyene asange yagarutse nyene yasuye ku muntu muzima bro ko hajye bijya bintu ashaka gusanga abigiyemo kumbure swati kenshi bitewe n'amastress canke bitewe n'amastress ibibazo nyine ifitiye cyo gasanga n'akageso k'abantu ariko bandi bantu ku ruhande ko ragenda na tutazi irashika akageso bikaba mugabo ugasanga kenshi sakageso kenshi bikunda kwa amastress kenshi bitewe n'amastress ugasanga rero devoir niyo nyene rero no kuja no kubikora mu kinyempore dukora mu kinyempore tukabikora buke tutamuturubitse tutamugize gute ariko tumwereke ko nawe nejo ushaka kugira nte akasubira ku umuntu nkuko yari arameze kera kabana n'inzira yo yayura mutwe kabana n'inzira y'ibyo bwinge kubera ko nta hantu heza ishikana imwe ikiraye kazoza ituma ubuzima bwiwe bujana mu kaga ituma ubuzima bwiwe abuyobya ariko nizere ko nitwamara kumuhanura ko azofata inzira nziza gasanga ubuzima bwiwe turabugaruye bukebuke mu kinyempore turabugaruye burya ibintu by'iyayura mutwe ntakeza kabyo kubera ko umuntu wese agenda abifata usanga nyine ubwenge bugenda busubira inyuma atangura kuba ikintu nyine cy'ikiruruma ibintu akazi yahora akora kagapfa ibintu bikamuparanganana urumva nyine byo kundira yo biheba kandi nujya mu tipe tugiye kubishiramo imbaraga nyine byamashishikariza n'abandi ubonye mugenzi wawe agiye kugenda atawufata ingeso zitari nziza si byiza kumuherekeza ahubwo mwegere umuhanure bukebuke pore arateba akakumva mugo cyo gukoresha gahato kumuturubika nta kintu cyabona abona nk'umwasi aho gutuma yinjira neza muri izo ngeso ugomba kumuhanura neza rero mwegere bukebuke mutware bukebuke reka kumuhutagiza mutware bukebuke uzosanga wamuhinduye yahatebya nyana agaruka neza bye cyane inzira mbi yarimo akaziheba neza atamuntu mutiyo muracanamwo ateragira gute abwo impanuro ugenda umuha bukebuke zigenda zimunyengetera kandi warasabye mu gasanga yabaye umuntu muzima akumvira kandi muhuza
mbere ugasanga arasuye gutangura n'ubuzima bwe bugenze neza cyane ugasanga nyine ibintu bimeze neza cyane kweri so rero gahunda niyo gufata umunsi umwe tukitora tugatangwa kumuganiriza tugatanga urugendo kumuganiriza kugira ngo ahinduke ahebe ibiyobyabwenge abone nawe ko ejo imbere yiwe hari kazoza keza kandi azogashikira ko atarinda gufata ibintu bimwonona mu mutwe bimwica ubwonko bimwicira akoresha ubwenge kazoza nyine usange nawe gatangwa kubaka kazoza igihe arondera umuryango wiwe bro ameze neza cyane kandi azazodushimira mu nyuma no kubikora nka devoir azodushimira n'imana atashimwe twirindiriye azodushimira mu nyuma canke azodushimira n'abandi adushimira ni sport kiza gukora ibintu byiza gusa sawa rero my brother we peace we komera mama usana Rwanda ko yenshi nyine ko tutabaye hafi tutamubaye hafi aratujana pe asharacika ko yari ni hatari ndavuga simvura yemwe murantunga ikimbwirwa n'icyumba nawe urumviriza ndavuga simvura yemwe murantunga ikimbwirwa n'icyumba